Dim ond diweddariad bach I chi ar rai o'r camau dwi wedi bod I cymryd ers yr llifogydd diweddar ar Ynys Môn, just an update for you on some of the steps that I've been taking since the recent floods here on Anglesey. Llangefni gafodd hi weitha, a dwi wedi bod yn trafod efo'r cyngor a cyfoeth naturiol Cymru I drio darganfod be ddigwyddodd. Oedd mi oedd hi wedi bod yn law mawr iawn yma, ond mae gen I gynsern go iawn, oedd na gyfle wedi bod I rwystro be ddigwyddodd yma ar ôl llifogydd ychydig o flynyddoedd yn ôl. Mae'r cyngor yn sicr yn dweud bod nhw wedi codi pryderon efo cyfoeth naturiol Cymru. Y cwestiwn ydy, oes na gama allan nhw bod wedi cymryd I atal hyn. So I want to know if this could have been avoided. Both the Council and National Resources, or Natural Resources Wales have agreed to hold a meeting with me with local businesses here early in the new year. Rwan, mewn ardaloedd eraill, mi fyddwch chi'n gwybod mod I wedi codi mater y ffordd rhwng Porthaethwy a Biwmaris, efo'r Llywodraeth yn gofyn am gymorth ariannol I drwsio y ffordd ar ôl y tirlithriad yn y fan yna. Dwi'n gobeithio bydd na help I dalu am y gwaith yna. Yn ardal Lôn y Waun Porthaethwy, dwi wedi trafod efo Dŵr Cymru sydd wedi cytuno I wneud arolwg o dreiniau preifat, ond dwi'n ofni bod na fater ehangach yn fan hyn o ddŵr oddi ar y ceia ffyrdd yn methu cael I dreinio I ffwrdd yn iawn. Yn Llanfair Pwll, dwi wedi pwyntio'r cyngor at dreiniau yn Lôn Rhiannon. Mae trigolion yn poeni oedd wedi I blocio, maen nhw wedi addo edrych ar y sefyllfa honno. A gyferbyn y Pringles wedyn ar y brif lôn, dwi wedi tynnu sylw yr cyngor at bryderon rhai o'r trigolion ynglyn â lefel y ffordd ar Pafin. Enghraifft ydy hynny yn gwneud llifogydd yn fwy tebygol a hefyd y sefyllfa o ran dreinio maes parcio Pringles. Poeni mae pobl bod y maes parcio hwnnw ddim yn dreinio'n iawn. Mae'r cyngor yn mynd I edrych ar hynny hefyd. Wedyn, y sefyllfa'n Dwyran a Pentre Berw. Ym Pentre Berw mae Cyfoeth Naturiol Cymru wedi gytuno I edrych I mewn I broblemau efo 100 benodol sy'n llifo lawr I gost ddyga. Ac yn Dwyran hefyd, mae pobl eisiau gwybod ydy be ddigwyddodd, sut ddigwyddodd hyn, a dwi'n gobeithio cawn ni ateb i'r cwestiynau yna. So it's been a time really of asking questions about what happened, what went wrong, could things have been avoided. Finally, I've also been able to ask the Finance Secretary in Welsh Government what additional help could be put in place now to help local authorities like Anglesey Council to deal with emergencies like this in future. So here's that question and answer session in the Assembly Chamber for you. Rhun ap Iorwerth. Diolch. Llywydd, pa gyllid ychwanegol bydd ysgrifennydd y Cabinet yn ei ddarannu'r portffolio Llywodraeth leol I ddelio â'r llifogydd diweddar yn Ynys Môn? Wel, diolch I Rhun ap Iorwerth am y cwestiwn. Mae swyddogion Llywodraeth Cymru mewn cysylltiad gyda'r Cyngor Ynys Môn ynglyn â'r mater hwn. Mae bwriad I gynnal cyfarfod gyda'r Cyngor I sefydlu beth fydd y costau bosib yn sgil y difrod a gafodd a wneud gan y llifogydd. Byddwn ni'n parhau I edrych ar ffyrdd o gefnogi'r Cyngor lle fydd un posibl. Dwi'n ddiolchgar am yr ymateb yna. Dwi'n falch bod y trafodaethau yn digwydd. Dwi'n ddiolchgar hefyd am yr arwyddion positif ddaeth gan yr ysgrifennydd dros economi a thrafnidiaeth rhyw wythnos yn ôl ynglyn â'r posibilrwydd o gymorth ar gyfer gwaith ar yr A545 rhwng Porthaethwy a Biwmaris. Mi fydd yna oblygiadau ariannol tu hwnt I waith trwsio ffyrdd ag ati, ond yn fwy cyffredin, ac mi fyswn ni wrth gwrs yn gwerthfawrogi unrhyw gymorth pan y daw o. Ond yn fwy cyffredinol, mae llyfnder wrth gwrs ar gwasgu sydd wedi bod drwy Lywodraeth Cymru a'r gyllid Llywodraeth leol drwy di draw yn ei gwneud hi'n anoddach I gynghora adeiladu'r math o gronfeydd y bydden nhw heb os yn dymuno I cael mwyn gallu ymateb I faterion brys fel llifogydd neu faterion tebyg. Oes na fwriad gan Lywodraeth Cymru edrych ar y posibilrwydd o greu rhyw fath o gronfa frys newydd sy'n benodol yn ymateb i'r anhawster sydd na gan gynghora erbyn hyn I adeiladu'r math o gronfeydd angenrheidiol? Wel, Llywydd, mae system da ni yn barod ac ar y cyfan dwi'n meddwl mae'r system yn gweithio pan mae pethau fel hyn yn digwydd. Mae cynghorau lleol yn gallu dod at y Llywodraeth a mae cyfarfod yn y dyddiadur I hynny yn digwydd. Ni yn cadw arian yn y reserves yma I helpu pan
mae pethau fel hyn yn digwydd. Fel wedais I, fel Llywodraeth, ni'n awyddus I weld os mae pethau ni'n gallu wneud I helpu yn y cyd-destun Ynys Môn ar hyn o bryd, a ni'n gallu wneud hwnna dan y reola sydd dan ni yn barod, a ni'n awyddus I treul I helpu yn y ffordd yna.